Sir, nwng to education ni EM, nini school ni Khumpui ni no khoroksa chwrai ni bini ma baba thwi thangjak hinwi khnamani. Abono twi tam sanai sir? Nwng bo bahai bohon khainai? Belai kheno kha nangmani kokno nini abo. Puila no nono se hambai ma rwgrao. Omo hai khe nwng ano o kwpal hamyani kokrok nwng hwnma hwnai kothomarokno nwng ano sabaimani bagwi. Chini ADC haphang chwng Tipra Motha phaimani swkango, phaimani yagulo bo chini kaisa no chini bubagrani kok wngkha chubadi. Birma nangjak, dukhu kosto manjak, bemaro klaijak. Amotwi nukhungrokno, amotwi borokrokno chubadi. Nwng chubakha hwnkhe nwng mannai. Nwng buino chubakhai nini hamari phainai. Thik omo haino bubagrani omo uansukmungno chwng sob somoino borom rwo. Norokni chini nukha na. Ang ADC haphangni member wngwi tongphuru bo, MDC wngwi tongphuru bo, wngya khe ba tabuk EM wngwi tongwi bo, ang kwbangma chini chwrairokno ang directly, indirectly, ang sob somoi no norok oro focus o ang phaiya phano, ang kintu ani chubamani kaisa tongo. Ang jokhon MLA tongphuru bo amtwino 88 to 93 jora. Ang kwbangma amtwi nukhung gorib kwrwirokno tubuwi, jumiya nokni chwraino tubui ang engineer porjonto khlai rio, tabuk borok executive engineer wng tongo. Omo hai khe kwbangma tongo, lekha baiya. Abo Kaitorni kaisa hamari se. Ang joto chubaimano toto ani hamari. Ang tamo hamari mani tong abo ang se sio. Thik omo hai kheno tabuk ADC haphang phaimani yagulo, ang EM wngmani yagulo, nwng nukha na khoroksa borok palok tubjagwi buma bupha sak nangliya. Sak nangyani karon bini bo mentally kisa disturb tongo. Aboni bagwi no wngkha na. Hai phano ang bono tubuwi nai ang kaisa hostel o tonwikha, bini joto boron puson, bini kanmung chumung jeba bo ekta manage khai tongo, khaijak tongo tabuk. Lekha asta kwrwi bono lekha pora riwi, pori riwi, bini boyos wng thang phano bo kaham khe tabuk bumung swi mano, pori mano, reading ri mano, English bo mano, Bangla bo reading ri tong mano. Omo hai kheno lai thanai tal brwi ni swkang ba tal tham ni swkang chini omo NIT gana o bupha butharjak kha, buma bai, buma tei kaisa chwla bai chasmai tongwi. Omo hai rok wngwi jokhon biyalo kwlai tongkha chwrai, bo jokhon private school o tongmani, bupha tongphuru se bono dukho kosto khlaiwi hoito chalogwi tongo. Kintu bupha thwimani yagulo, buma jail o twlangjakmani yagulo bono sabo chubanai, ao bini attiyo sojon bo chubago. Hai phano chwng uansukha, bono then and then buma romwi twlangjakmani ba bini sraddho, buphani sraddho paimani taini taini dino chwng bono tubui hostel o free chwng bono oro hostel o rwjak kha. Hwnkhe tabuk nwng je sapaimani je Ariel Debbarma, buphani bumung Ajoy Debbarma, bini para hwnkhe Hasunia Kobra para, jeta Kasidas Champaknagar hwnjago. Bini buma puila o thwijak kha, hwnkhe tabuk bupha bo hothok khe thwi thangkha. Hwnkhe tabuk bo khub, bo kaisa private school o tongmani, bupha tongphuru to private school o tonwi rijamani. Hwnkhe ang tini o kokno sana muchungo, bono bo, bo kunu biyal wnglak, ri chum, nini joto boi, khata, kolom, jokhoni bo nango, bo kunu biyal wnglak, free of cost. Free of cost no bo bini buphani 13 din paimani pore no chwng bono direct chini Khumpui Academy ni hostel o chwng bono oro bo, oro no pori tongo jehetu chwrai to khub smart je nukmani, hwnkhe oro no bono borti mane hostel o rwsinai. Ebong permanent no bo oro tong mannai, tei kunu oro rang puisa nangya, tei bini dress rok chwng je nangmani tabuk bupha kwrwi phano je bupha je babe rimani hai bo lachinani kok kwrwi, bono urang burang chwng thangwi swngwi nai, chini super rok tongo borok swngnai, ar baki hwnkhe chwng thangwi pai rinai. Bini Jesa khe phano bono kaham khai education khlai rinani bagwi, jodi thinango bo jodi kaham porinani muchungkha hwnkhe, abono chwng teibo bebosta nahanai. Hwnkhe tabuk sraddho ni tabuk to tini budai 13 din, tin atro wngano, chini Hindu sastro mote. Aboni pore 13 din wngnai. 13 din ageno ang sak baithang thangnai bini nukhungo. Ja mansak chubainai, tai o gana gini chini je borok chini tongnairok, chini leaders rok tongo, BAC ni chairman rok tongo, village committee ni chairman rok tongo, local leader rok tongo, youth, TWF chwng jotono koinai. A nukhungno chwng jotono pal miliwi khoksa khoknwi yapharwi bini buphani je sraddho jeno kunu kebengmung kwrwi twi khai, biyal wngya twi khai chwng pal hwnkhe sal. Mo pal thanglainai, chwng bono chubanani bagwi chwng chaitoklainai. Ebong Ariel Debbarmani bini umor to tabuk 8 bosor siko, khub kaham. Bono chwng quality education no rwinai, bini thinang bo kuchuk saka kasai thanani, aborokno chwng uansuknai. Okay, hambai sir. Hambai.